Kanalımıza hoş geldiniz. Ruhun derinliklerine yaptığımız bu yolculukta bize katılın. Çünkü bu yol hepimizin yolu. Bugün sizlerle John Davis'in 21 yaşındayken kalbinin 7 dakika durması sonucu yaşadığı ölüme yakın deneyimi paylaşacağım. Bu deneyimde John kendisini bir anda öte alemde bulur ve ona ölmüş kişilerin ilk karşılandığı yer gösterilir. Ayrıca dünya hayatının planlanması, ruh eşi, geçmiş hayatları ve diğer dünyalar gösterilir ve kendisinden döndüğünde bunları insanlara anlatması istenir. 1987 yılında John babasına ait bir moped ile ağaca çarparak kaza geçirir ve elindeki tendonlar kopar. Tedavi için ameliyat olması gerekmektedir. Ancak anesteziye karşı alerjik bir reaksiyon gösterir ve kalbi durur. 7 dakika boyunca klinik olarak ölü kalır ve tüm deneyimini dünya zamanıyla bu 7 dakikada yaşar, ancak bulunduğu yerde bunu birkaç saat boyunca deneyimlemiş gibi hisseder. Başkalarından farklı olarak bedeninden ayrıldığı an, ışık, tünel, varlık gibi şeyleri görmez. Ayrıca bu süre boyunca ölmüş olduğunu hiç düşünmez ve anlamaz. Sorgulamadan, aklına soru sormak gelmeden deneyimini yaşar, ancak geri döndüğünde ölmüş olduğunu fark eder. John, bu yüzden deneyimin kendisi için değil, tüm insanlara anlatabilmesi için yaşatıldığını düşünüyor. Öldüğü anda gözlerini açar ve kendisini çok güzel bir binanın içinde bulur. Hala hastane binasında olduğunu sanmaktadır ve hastanenin bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum diye düşünür. Sağında ve solunda yüksek mermer sütunlar olan uzun bir koridor vardır ve her şey beyaz mermerden yapılmıştır. Koridorda mermer masalar ve bu masaların iki yanında birer sandalye vardır. Her masada 2 kişi oturmaktadır. O sırada sol kulağında bir ses duyar, "Ben Alan, senin ruh rehberinim." Onu tanıdığını hisseder ve her birimizin dünyaya geldiğimizde başarmak istediklerimiz konusunda bize yardım eden ve tüm yaşamımız boyunca bizimle olan bir rehberinin olduğunu idrak eder. Rehberi onu binanın dışına götürür, John böylece binayı dışarıdan görebilir. Sonra onu tekrar içeriye götürür ve bir oryantasyon merkezinde olduğunu söyler. Masada oturan kişiler ölerek bu aleme geçen ruhlara danışmanlık yapmaktadır. Çok azımızın nereden geldiğini hatırladığını, çoğumuzun ise asıl evimiz olan bu alemi hatırlamadığı için danışmana ihtiyacı olduğunu söyler. Masaların yakınında mermerden oyulmuş gibi görünen ve göz alabildiğince aşağıya uzanan tüneller vardır. Baktığı zaman siyahlıktan başka bir şey göremez. Rehberi bu tünellerin insanları dünyadaki yaşamından buraya, öte aleme bağladığını anlatır ve bir sonraki tünele iyi bakmasını söyler. Bir sonraki tünelden 80 veya 90 yaşlarında bir adamın göğsünü tutarak geldiğini görür. Adam sanki acı çekiyor gibidir. Rehberi ona bu adamın kalp krizinden öldüğünü söyler. Danışman kadın ayağa kalkar ve adamın ellerini elleri arasına alarak masaya götürür. Karşılıklı otururlar. Söylediklerini tam olarak duyamaz. Ama rehberi ona dünyadaki hayatını tamamladığını ve diğer tarafta olduğunu açıklamaktadır. Bu sırada çok ilginç bir şey olur. Yaşlı adam yavaş yavaş değişmeye başlar. Gittikçe gençleşir ve 30 yaşının başlarında görünen birine dönüşür. Rehberi ona bu alemdeki herkesin 30 yaş civarında olduğunu söyler. Kadın onunla konuşmayı bitirdiğinde adam artık bu taraftaki her şeyi hatırlamaktadır. Sonra İngiliz usulü bakımlı bir bahçeye benzeyen nefes kesici güzellikte bir yere çıkarlar. Her şey, çimenlerin zümrüt yeşili rengi ve tüm bitkiler muhteşemdir. Bu adamın hayatı boyunca tanıdığı arkadaşları, ailesi, kim varsa hepsi burada onu beklemektedir. Onu alkışlar ve tebrik ederler. Rehberi şöyle söyler: "Dünyadan dönüşün bu kadar önemsenmesinin nedeni,
orada bir ömür geçirmenin gerçekten çok büyük bir olay olmasıdır. Çünkü dünya, diğer tüm gezegenler arasında yaşanabilecek en zor yerdir ve birçok ruh dünyaya gelmek istemez. Bu yüzden dünyadaki bir ömrü bitirdiğinizde bütün herkes sizi karşılamak ve tebrik etmek için gelir. John, bulunduğu yerin Türkiye'deki Artemis Tapınağı'na benzediğini söylüyor. Rehberinin onu götürdüğü ve içinde farklı binalar olan bu yerde tüm binaların mermerden yapıldığını ve bir üniversite kampüsüne benzediğini belirtiyor. Büyük, Yunan tarzı sütunlu, devasa bir dikdörtgen binaya girerler. Kendisini daire şeklinde bir odada bulur. Bir sinema salonuna benzemektedir, ancak burada tepede birçok ekran bulunmaktadır. Rehberi herkesin bir hayat incelemesi olduğunu söyler ve bunu söyler söylemez tüm ekranlar aydınlanır. Her birinde hayatının farklı bir dönemini görür. Rehberi bunu yapmaktaki amacın dünya hayatında başarmak istediği şeyleri gerçekleştirip gerçekleştirmediğini ona göstermek olduğunu söyler. Yargılanmadığını fark etmek onun için inanılmazdır. Çünkü Katolik olarak yetiştirilmiştir ve bu konuda korkuları vardır. Oysa tek yargıç kendisidir. Ve hayatta gerçekten önemli olan şeyin başkalarına nasıl davrandığı olduğunu görür. Onun hiç önemsemediği bir iyilik veya nazik davranışın büyük bir etkisi vardır. İlkokulda yere düşen engelli bir arkadaşına yardım ederek kaldırması, onun hiç hatırına bile gelmeyen bir konudur ama orada görür ki bencillik olmadan yaptığı bu yardım büyük bir olaydır. Karşısındaki insanlara hissettirdiği her şeyi o da hisseder. Götürüldüğü bir sonraki binada bir odaya girer, bu yine sinema salonu gibidir ve bu sefer önde bir sinema ekranı vardır. Rehberi kendisine geçmiş yaşamlarını göstereceğini söyler. Bu kabullenmesi zor bir şeydir. Çünkü aldığı din eğitiminde geçmiş yaşamlar söz konusu değildir. Aniden ekran açılır ve ona gösterilen ilk hayatta başı tıraşlı, kırmızı elbiseli bir keşiş olarak çocuklara ders vermektedir. Bu yaşamı Güneydoğu Asya'da deneyimlediğini hatırlar. Başka bir yaşamda kendisini insanların ayakkabılarını tabir eden ve ayakkabı satan biri olarak görür. Doğu Avrupa'da bir köyde yaşadığını hatırlar. Sonra bir balıkçı olduğunu görür, bir gölde küçük, eski, ahşap bir tekneyle balıkçılık yapmakta, ağlarını suya atmakta ve Orta Doğu'da yaşamaktadır. Bir sonraki bina, dünyaya gelmeden önce orada yaşanacak hayatın rehberlerle birlikte planlandığı binadır. İçeride mermer bir masanın üzerinde katlanıp mavi kurdeleyle bağlanmış halde Mısır papirüslerine benzeyen bir parşömen vardır. Rehberi bunun kendisine ait olduğunu söyler. Üzerinde hangi ülkede yaşayacağı, ebeveynlerinin kim olacağı, neleri başaracağı, kardeşleri, eğitimi, kariyeri gibi tüm ömrünün detayları vardır. Parşömeni açar, yazı sanki hat sanatıyla, kaligrafiyle yazılmış gibidir, okumaya çalışır ancak izin verilmez. Sağına baktığında büyük, millerce uzanan bir duvarda sayısız parşömenleri görür, herkesin bir parşömeni vardır. Sola baktığında kocaman, geniş bir pencereden dışarıyı görür. Yürüyüş yoluna benzeyen çok kalabalık bir yolda insanlar vardır. Bu yolun diğer tarafında hayatında gördüğü en güzel şey olan o gölü görür. Su çok berraktır ve salkım söğüt dalları suyun içine uzanmaktadır. Dünyada olan güzel şeyler, doğa, dağlar, nehirler, göller, her şey burada da vardır. Ancak çok daha güzeldir. Sonra rehberi onu devasa bir kütüphaneye benzeyen bir binaya götürür. Bütün kitaplar aynı görünmektedir ve rehberi ona yaratılışta hepimizin ruh eşi olarak adlandırılan mükemmel eşimizle yaratıldığımızı söyler. Ruh eşlerinin ismi kitapların üzerinde yazmaktadır ve kendisine üzerinde Nina yazan bir kitap gösterir. Bu kitap onun ruh eşine aittir, içinde Nina'nın tüm yaşamları boyunca öğrendikleri yazılıdır. John,
1987 yılında ruh eşi terimini hiç duymamıştı ve bunun ne olduğunu bilmiyordu. Hatta 1987 yılında ölüme yakın deneyimler konuşulmuyor, bilinmiyordu. Ruh eşlerinin nadiren bizimle aynı anda dünyada bedenlendiğini, ancak çoğu durumda kendi seçimlerimizle ayrı zamanlarda hayat yaşadığımızı öğrendi. Çünkü deneyimlerimizin çoğunu yaşadığımız ilişkilerden öğrendiğimiz için mükemmel bir ruh eşiyle yaşadığımız hayatta yeterince öğrenmek mümkün olmazdı. Daha sonra başka bir binada John'a gezegenler gösterilir. Işıklar söner, oradaki bir varlık anlatmaya başlar. Sizler uzaya baktığınızda bunları görürsünüz ve Güneş sistemimizdeki gezegenleri görür. Sonra bu görüntü kaybolur. Varlık, bizler uzaya baktığımızda ise bunu görürüz, der. Ve aniden gezegenler birbiri ardına belirmeye başlar. Düzinelerce, sonra yüzlerce, sonra binlerce ve milyonlarca başka gezegen vardır. Hepsi farklı renklerdedir. Bazıları kırmızı, kahverengi, bazıları sarıdır ve der ki, evrende hayal edebileceğinizden çok daha fazla yaşam var. Götürüldüğü bir sonraki yerde Roma tarzı mor renkli bir elbise giymiş olan bir kadını video izlerken görür. Kızılderililer ve Amerikan süvarileri arasında gerçekleşen bir savaşı izlemektedir. Kadın, dünya tarihinde kameraların olmadığı zamanlarda gerçekleşmiş bu savaşı izlerken, rehberi ona dünyada gerçekleşen her şeyin kaydedildiğini söyler. Tıpkı tüm yaşamımızın kaydedilmesi gibi. Rehberiyle birlikte çok güzel bir çayıra gelirler. Burada rehberi onu tek başına bırakarak gider ve başka bir varlık belirir. Bu varlığın İsa olduğunu anlar. İsa ona, onlara ölümün olmadığını söylemelisin, der. Ve John ameliyathanedeki bedenine geri döner. John Davis şunları söylüyor. Tüm deneyim boyunca ruhsal rehberimi hiç görmedim. Sadece sol kulağıma konuştuğunu duydum ve bu kişiyi hayatım boyunca tanıyormuşum gibi hissettim. Bana hiçbir doğaüstü yetenek verilmedi. Ancak verilen tek hediye hatırlama yeteneği. Çünkü benden istenen bu deneyimi insanlara anlatmam. Ben ölümden sonra olanlarla ilgili yapbozun bir parçasıyım. Başkalarının yaşadığı farklı deneyimler de aynı şekilde yapbozun diğer parçaları ve zamanla hepsi birleşince büyük resim oluşacak. Öte alemde tam olarak fiziksel değiliz. Evet, mükemmel durumda. Çok güzel bedenlerimiz var ve bizim gibi görünüyorlar. Ancak bir yere ulaşmak gibi birçok şeyi düşünce gücüyle yapıyoruz. İnsanlar tunik veya elbise giyiyor ama sadece tişört ve kot giyen insanlar da gördüm. Kimse bizi bir ömre girmeye zorlamıyor, bu bizim isteğimize bağlı. Öğrenmenin en iyi yolu zorlayıcı bir deneyimden geçmektir, bir ilişkiden ayrılmak, bir işi kaybetmek, sevdiğiniz birini kaybetmek gibi. Orada kalarak da bir şeyleri öğrenebiliriz. Ama bu şuna benzer, birisine bisiklete binmenin nasıl bir şey olduğunu anlatabiliriz. Ancak o kişinin tam olarak anlaması için bisiklete binmesi gerekir. İşte bu yüzden kendi isteğimizle dünyaya geliyoruz. Hayatlarımızın hiçbiri tesadüf değil. Hepsi kendi seçimimiz. Tüm önemli olaylar doğmadan önce planlanmıştır. Ama özgür irademiz var. Bu plan içinde nasıl davranacağımız, nasıl tepki vereceğimiz, neyi seçeceğimiz tamamen bize kalmış. Ve bazen hayatta planlamadığımız şeyler de oluyor, yani öte alemde çizilen yoldan uzaklaştığımız yaşamlar da var. Eğer dünya hayatınızda aradığınız ilişkiyi bulamadıysanız, mutsuz olduysanız bunun bir önemi yok çünkü siz illaki bunun için burada değilsiniz. Herkes buraya farklı bir nedenle gelir ve diğer tarafta sizin için mükemmel bir eş var. Diğer taraf evimiz, bizim sonsuzluğumuz ve dünya sadece geçici,
kısa bir süre için kaldığımız bir yer. Bu evrende sadece biz yaşamıyoruz. Tanrı yarattığı dünyalara kendi başına evrimleşme yeteneği verdi. Ve bu yüzden evrenin her yerinde türlü farklı yaşam formu var. Tanrı hepimizi sanki öğrenmek için programlanmış olarak yarattı. Büyümek, deneyimlemek ve gelişmek için ve bu çok büyüleyici. Bu hayattaki asıl amacımız başkalarına yardım etmektir. Eğer onlara yardım edemiyorsanız, en azından zarar vermeyin. Çünkü hepimiz bir yoldayız ve yollarımızın çoğu zorluklarla dolu. İsa'dan aldığım mutlak bir sevgi duygusuydu ve beni yargılamadı. Ondan aldığım his, hangi dinden olduğunun önemi olmadığı, bizi Tanrı'ya yaklaştıran tüm dinlerin bizim için doğru din olduğuydu. Ve son olarak, biz ebediyiz, ölüm yok, sonsuza kadar var olacağız ve istediğimiz kadar yaşam deneyimleyebiliriz.